Istilahnya kerjaan ya. Begitu aku tak koreksi, aku tak obiain. Ya belum mengumpulkan, segera mengumpulkan, marah, sibuk aku. Biasanya tidak pernah jahitan, sebenarnya blokok. Hujan dan angin kencang beberapa hari sebelumnya membuat beberapa bagian jalan rusak. Tiba-tiba saja, sebuah teman baku yang cukup besar tumbang di hadapan kami. Perjalanan menjadi kian